Phaidi friends song, chwng tini haino hai job notification kwtal nainai. Friends song, omo hwnkhe chini Anganwadi ni worker tei helper twlangjaknai. Chini CDPO Rupashree ICDS project ni bisingo omo friends song. Hwnkhe jara o Rupashree block ni under o je tongnai rok norokni bagwi omo wngkha. Friends song, omo wngkha Rupashree block ni under o. Chini vacancy tongo worker ni bagwi 10 ta, helper ni bagwi tinta. Hinkhe bo ADC village ba panchayat ba bo Anganwadi center ni twi ni twlangjaknai chwng omo nailainai. Puila tongo oro jaga o je yang wngkha ADC village, yang wngkha hinkhe Anganwadi center ni bumung. Hinkhe puila Rupashree ADC village ni under o Rupashree nong 2 Anganwadi center o jaga ni hinkhe worker bo twlangjaknai, helper bo twlangjaknai friends song. Hinkhe East Ludua panchayat ni Tea Garden Shramik Colony hinwi tongo. Omo bebakno Rupashree block ni under o friends song, ah jaga Anganwadi center ni twlangjaknai worker simi khoroksa. Arpore West Ludua Ramborma Para Anganwadi center, aro twlangjaknai khoroksa worker. Arpore South Modhu Bonkul, Monu Bonkul, South Monu Bonkul, Aswani Para, o jaga ni bo worker twlangjaknai khoroksa friends song. Arpore Kathalsori panchayat ni Brojendra Para khoroksa worker twlangjaknai friends song. Arpore Kathalsori ni no haino hai Sebadon Para nong 1 Anganwadi center ni bagwi twlangjaknai worker khoroksa. Arpore Chatoksori Anganwadi center hwnkhe Jamachandra Para, o jaga ni bagwi twlangjaknai khoroksa worker. Arpore Chatoksori panchayat ni no haino hai Hoiram Para ni Anganwadi center, ah jaga ni bagwi twlangjaknai worker khoroksa. Arpore Garifa ni panchayat ni Naibaddo Para, worker twlangjaknai khoroksa. Arpore haino hai Garifa Sudam Para ni twlangjaknai o jaga ni khe helper. Arpore East Sabrum Khamar Para, o jaga ni twlangjaknai haino hai o jaga ni bo helper. Arpore Salita Bonkul, omo hwnkhe Dewanjoy Para, oroni hinkhe worker twlangjaknai khoroksa. Hinkhe worker 10 ta center o twlangjaknai, helper tinta center o twlangjaknai. Omo jara rwna muchungnai rok norok chini 1 tarik ni simi no cholikha February, 20 tarik February last office o thangwi ma rwnai norok, je Rupashree block under ni je ICDS office, ah jaga o thangwi norok joma ma rwnai. Joma rwmani pore nongno walk-in interview no hachaknai 25 February o 10 ta AM ni simi, 10:30 ta ni simi 4:30 jora interview cholinai friends song. Hinkhe jara rwna muchungnai rok rwdi ba jara o area ni khobjaknai rok rwdi. Hinkhe aswkno friends song, teisa jotono haino hai hambai.